Hello. Caan ṭha caan sunglawi kan serpiak ṭhan tu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan ah Efesa cakuat Pathian bia kan cawnmi kan peh hna. Efesa dal thum caang khat in caang 13 tiang tuzan ah kan hrawm hna lai i Hello. Efesa dal thum caang khat in caang 13 tiang si lai i caang khat hnu caang khat in ka chim ko lai caah khan tampi in ka rel ti lai lo i zahan i kan donghnak lei khan kan thok te lai i caang nganak te ka van rel lai. Hi biathli hi hlan ah cun mi kha theihter an rak si lo. Sihmanhsehlaw atu cu Pathian nih a thlarau in a lamkaltu mithiang hna le a profet mithiang hna sinah khan a phuan cang. Cu biathli cu hihi a si. Thawngṭha thawngin Jentail mi hna nih Judah mi hna sinah khan Pathian thluachuahnak an hmuh ve cang. Annih cu pumkhat chung nge kha an si cang i Khrih Jesuh in Pathian nih biakamnak a tuahmi ah khan tinvo an ngei ve cang. A bia thluachuah cangmi thar kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan seh. Khrih biathli ti si lo si le Pathian biathli phuannak si lai. Pathian biathli ti kha kan tlangpi si seh law Pathian biathli biathli kan timi hi mikip nih hngalh khawh a si lo. Mikip nih kan hei hngalh viar ahcun biathli a si ti lai lo. Le vancung pennak zong hi Jesuh nih a cawnpiak hna tikah hin direct in a chim bal lo i tahchunhnak lawng tein a chim caah a cawnpiakmi hna nih siseh zultu hna hrimhrim nih khan Jesuh nih a chimmi bia kha an i fiang lo. An fian lo caah Jesuh kha an hal tawn i Bawipa zei ruangah dah na kan cawnpiak i bia na chim tikah hin an ti. Direct in chim ko loin zei ruangah dah biathli lawng tah oh sorry tahchunhnak lawng te hin na hman tiah an ti. Jesuh nih a lehmi hna cu zei dah si tiah cun vancung pennak cu biathli a si caah a ti. Direct in ka chim zongah mikip nih an hngal kho lai lo i a duh taktak mi hna lawng kha ka pek hna lai. Le timi cu Jesuh nih khan a chimmi cu a duh taktak mi lawng ka pek hna lai ti a ti tikah minung thong nga rawl a dangh hna i minung thong nga nih khan taksa rawl an ei i chang an ei i a lawiter dih hna. Chang an eimi pin kha zeihmanh hngalh bian nei lo. Cu Jesuh nih zei ruangah dah biathli tahchunhnak na chim an ti tikah ka sinah minung thong nga Hello. Vancung in ka van kenmi taktak biathli hngalh an duh lo i co zong an duh lo i a sunlawinak taktak zong an hngal lo ti. Le cu ti si ahcun zeitindah a chim rih ti ahcun an duh taktak lo caah ti. An hmai zongah khin direct in hei chim in hei chia ning law annih caah cun ti. Annih caah cun vok i hmai i lungvar thlak bantuk men a si lai i a sunlawi zia zong an hngalh lo caah khan vulei an lamh ko lai ti. Maw? Hello. Cucaah Jesuh nih zeitindah a ti ti ahcun ka sinah an rat tikah hin ti vancung in ka van ken taktakmi thlarau biathli vancung pennak biathli hngalh an duh caah ka sinah an ratmi si lo ti. Minung thong nga ka sin i an rat tham cu Changreu ka karhtermi ei duh ruang le khuaruahhar ka tuahmi zoh duh ruang le an taksa pawkhimnak caah pei si ko cu ti. Sihmanhsehlaw ti cu mah cu vancung pennak biathli ka van kenmi ti hngal dingin co dingin zeihmanh kaltakmi an nei lo ti. Zeihmanh a man pekmi an nei lo ti. Khamnak cu Pathian laksawng si. Sihmanhsehlaw thlarau biathli ngaingai hngal ding cun a man na pek hau. Le zultu timi hi mu. Cucaah minung thong nga kha a lawiter hna i changreu in ei a za ko ti. Zultu 12 hna sin bak ah khan Peter nih bia halmi cu Bawipa cu ti a si ahcun ti vancung in na van kenmi vancung pennak biathli cu ti co duh i a man a pemi hna maw na pek hna lai ti le Jesuh nih aw ti a man a pemi lawnglawng sinah ka chim lai ka phuan lai ka pek lai a ti caah Peter nih zei ti ti ahcun cuti si ahcun vancung pennak cu keimah ka pe ti. Zei ruangah ti ahcun ti kei cu na changreu karhtermi ei duh ah kan zul lo ti. Khuaruahhar na tuahmi hmuh duh men ah kan zul lo. Kaltakmi a neimi a man a pemi hna sin in na phuan ding ahcun ti ka nupi ka kaltak i ka inn le ka lo ka kaltak i ka pawcawmnak tiang zong ka kaltak sah ka pe ti. Cu vialte kaltak in kan zul i vancung pennak biathli na thuhmi na ka pek ve ṭung lo ahcun na chang karhtermi lawng ka ei i na khuaruahhar tuahmi lawng ka hmuh i ka kir ve ahcun ka kaltakmi a man ka pekmi le ka comi hi ai kaih ve lo ti. Cucaah Jesuh nih zei ti tiah cun Peter ti keimah ruangah a nupi siseh a inn lo siseh a kaltakmi cu siangpahrang in ka rat ṭhan te tikah khin ka pawngah a ṭhu lai i keimah he uktu a si ve lai i vulei zongah a kaltakmi a sunghmi vialte hi a let zakhat in ka cham lai. Pathian mi thang ko seh. Le cu Pathian nih a thuhmi biathli cu zei dah si ti kha tam maw? Nazi pakhat chungah khan ka chim mat lai lo caah puan khat hnih te lawng ka van chim ta lai i cu biathli cu zei ruang dah a hlan ah an rak hngalh khawh lo ti ahcun Pathian nih a thuh cu le cu te cu kan zoh dingmi si lai kha. Cucaah cun ti Jesuh Khrih nih hin minung thong nga sinah biathli a phuang lo le a zultu 12 hna sinah midang sin i a thuh kanmi biathli kha a phuan ve. Zei ruangah dah Jesuh nih minung 12 sin lawngah a phuan tiah cun nannih cu kaltakmi tampi nei nan ka zulh man pekmi tampi nei in nan ka zul caah a ti le midang sin i a thuh kanmi biathli kha a pek ve hna cu. Zultu kan timi hi mirang holh in disciple an ti ti. Jesuh Khrih a zultu hna hi disciple ti an ti. Hi disciple timi holh fang hi a sullam zei dah si tiah cun Jesuh Khrih i a siangngakchia ti si. Student ti si mu. Le Jesuh Khrih zultu ti cu Jesuh Khrih sin i fimnak a cawngtu, Jesuh Khrih sinin fimnak ai laktu, cucaah cun dawh Jesuh Khrih i a siangngakchia an si cu. Le kan fian khawhnak hnga ding caah student timi Jesuh Khrih zultu nih hin aman an pek maw? Le siangngakchia nih cun an sayamah te sin in fimnak co ding hin phaisa an pek a hau. Sianginn an kai man pek a hau. Tuition fee an pek a hau. An caan an pek a hau. Siangngakchia nih phaisa siseh an caan siseh an pek hnu lawnglawng ah an sayamah te sinin an cawnpiaktu hna sinin fimnak vialte kha an co bantuk in thlarau fimnak biathli le Bawipa nih an khamh chan an kawh chan zei ruang ah dah an thim timi thlarau biathli ngaingai hngal kho ve ding cun a man na pek ve hau. Pathian min thangṭhat siseh. Ka crusade ah hin ahohmanh i khawm u tiah ka sawm bal lo. Thaizan an hawi le van sawm u. Zei ruang ah dah ka chim lo tiah cun a duh ve lomi va hnek lengmang. Jesuh nih zei a ti tiah cun a neimi cu ti chap chih a si lai i a nei lomi cu a neih chun te man kha lak piak a si lai ti caah cucaah a duh ve lo a si ko tiah ka ruah caah ka chim mu kha kan hmaih hi fiang ko lo maw? An thleng hnga maw? A fiang ko te. Kha siah cun kan lut colh lai. Efesa dal thumnak kan zoh lai. Hi vialte hi kan lung chungah i chiah in a ti maw? Hi vialte hi kan lung chungah i chiah in kha cuti siah cun tutan ah ka chim lengmang mi cu Bible ca kan rel tikah zeitindah ai peh ton zeitindah a bia kal um ning si ti hi kan tlaih hau ka ti maw? Cuti siah cun dal thum in na thok colh ahcun a fiang ti lai lo cu. Hi vialte hi kan lungthin ah i chiah in a timi cu zei dah si hnga? Hi hi vialte a timi hi dal khatnak le dal hnihnak a chim cangmi chung khan dal khatnak le dal hnihnak ah kan cawnpiak cangmi hna kan chim cangmi hna kha nan thinlung ah i chia in ti si mu. Cuti si ahcun dal khatnak ah zeidah a chim? Dal khatnak i a chimmi cu zeizong Sermi thil vialte ah hin Pathian nih tinhmi a nei. Cu ai tinhmi cu zeidah si? Pathian tinhmi caan a phak tikah van i a ummi thil si hna seh, vawlei thil a ummi vialte si hna seh, hmun khat ah a pumh dih hna lai i a fonh dih hna lai uknak kha Jesuh Khrih a pek lai. Pathian min thangṭhat siseh. Zungzal a uktu ding cu Jesuh a si ti. Cu Jesuh Khrih chung uknak chung i ai tel ve ding cun nangmah le keimah cu zumtu an si ca maw? Jesuh Khrih cu amah a zummi vialte kha Pathian pennak chungah an luh i Jesuh Khrih pennak an i hrawm khawhnak hnga ding caah Jesuh Khrih cu vulei hmanh a ser hlan in nangmah le keimah khamhtu si dingin a thisen thawngin kan sual ngaihthiam dingin a zummi paoh cu Pathian fai cohlan dingin Jesuh Khrih cu vawlei a ser hlan in Pathian nih a rak khaukhih cangmi a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu vialte cu Pathian nih a fimnak le a thil hmuh khawhnak in a rak i tinh ciami a si ti. Cu ai tinh tlamtlintertu mi a rak thim hna i Abraham a rak kawh i Abraham tefa vialte Israel mi hna cu Pathian thimmi Pathian biakammi an si mi miphun an si hmelchunhnak ah zahan zan ah ka chim i cuarpar a tanter hna. Genesis in Jesuh thih hlan paohpaoh lamkaltu cauk Pentecost ni Thiang Thlarau a kan pek hlan paohpaoh ah hin Pathian nih a mi an sinak le Pathian fak an si hmelchunhnak hi chunglei hmelchunhnak pakhat an um bal lo. Zan ah ka chim cang. Cuarpar tannak in a hmelchunh hna. Sabbath in a hmelchunh hna. Hmelchunhnak ka van chim thluahmah lai mu. Le cu caah cun Moses sinah kum 40 chung Pathian nih ramcar i a hruai hna tikah khan Pathian kha khoika dah a rak um tiah cun kum 40 chung Israel mi hna a hruai hna tikah Pathian cu Israel mi hna sinah hmuh khawh tong khawn a kal ve ko, a um ve ko ti hmelchunhnak cu chunglei hmelchunhnak si loin biakam kuang si. Cu biakam kuang cun a hmelchunh hna i puan biak ṭhen i a khaan thumnak ahcun Pathian biakam kuang kha an chiah i cu biakam kuang ahcun Pathian kha um tawn i rai an thawi tikah tlangbawi ngan bik a va luh tikah tlangbawi ngan bik nih ai kenmi thisen kha ka ka cohlan sual a tuahmi pa ka ngaihthiam tiah Pathian nih hmuh khawh tong khawh na lehnak cu kha biakam kuang umnak khaan chungah khan min mei in a khat dih tawn. An sinah kum 40 chung Pathian kha a kal ve ko ti hmelchunhnak si. Minung chungah um lo, biakam kuang chungah um. Khamnak an phakpi khotu hna an si hmelchunhnak cu Sabbath ah si loin lenglei cuarpar tan ah si loin a zummi paoh pek dingah a bia kan kamhmi Thiang Thlarau nan co si. Hallelujah. Cucaah lenglei hmelchunhnak cu Pentecost hlan si. Pentecost nu vel ngaihnak thawngṭha kan theih bak cun khuadawm in si ti lo, minmei in si ti lo, biakam kuang in si ti lo, nan chungah pei Thiang Thlarau cu an pek cang hna cu. Pathian mi a si ko seh. Bible siang kan kai lio ah biakam kuang kong hi kan rak cawng i kan siaci pa nih khan cawnpiak a kan cawnpiak i cawn lio ah khan kan hawi pakhat ṭha ṭhi khan ngai hlah kaw camin puai ah kan siaci pa nih hlan lio biakam kuang a atu lio biakam kuang ai khah lonak ṭial u tiah caampuai kan hal. Kan hawipa nih a fiang ti lo le hlan lio biakam kuang ti cu biakam hlun le biakam thar ka mu. Kan hawipa nih hlan lio biakam kuang le tu lio biakam kuang cu zei ai khah lonak cu ti a thianghlim tuk le tlangbawi lawng nih an zonh ti. Tu lio biakam kuang cu kan khua zongah Ṭial Lian pa te nih an zonh ti. Mizoram i a rami kha an rak zawnh tawn te kha mu. Ka chim kha Mizoram in thong le zakua le sawmruk hrawng ah piantharnak hlimlam a rat tikah khan kuang te an rak tuah cu zawn bawm an timi kha mu. Kuang te an rak tuah i cucu a chungah khan Mizo Bible an rak khumh. Le zei zeidah an rak i tinh ti ahcun Mizo Bible ah khat revival a tlun cah khan mu Mizoram ah khan cucu Mizo pawl nih kan nih nih Lai Bible kan neih rih lo caah an Bible ca bak kha Mizo Bible bak kha zawnbawm chungah an khumh i tlanglo lei in kanmah vanzat an chim ahcun ti a rak lut i Hualngo tlang lei kha Hualngo lei in Mizoram in Champhai lei in a rak lut i cucu an rak zonh tawn. Le cucu Mizo nih atu tiang khin veteran nih an ṭial bakmi cu hi kan rak kuatmi hi thawngṭha kan chim can le Bible kan karhter can lawng si loin kan Mizo holh zong hi kan unau nih an thiam ve nak hnga siseh ti caan rak ṭialmi si. Le ka chim duhmi cu khakha kan hawipa nih biakam kua ahcun rak ruat ko. A pe kuang cu a thianghlim tuk le a tawng a tawng lo ding nih an tong ahcun an thi ti. Tu lio biakam kuang cu kan ihnak khaan ah an chiah le ka tong le ka zeihmanh ti lo ti. Kan siaci pa nih a rel le a thin hang tuk le ziru pahnih a pek. Pakhat lawng pek zong a lungtling lo le. Pathian kha Israel mi hna sila kum 40 chung te an sinah mu khawh tong khawh nak cu biakam kuang si cu. Sihmanhsehlaw biathli taktak cu mah hi si ti. Pathian nih zeitik hmanh ah kutsakmi biakinn ah um ai tim bal lo i Pathian nih um ai timh taktak nak cu minung kan taksa si. Hallelujah. Kha ka chimmi si kha a zan khat dak mu. Cucaah nikhatnak in ninganak tiang a ser lei in a thil ti khawhnak in a control. Thlapa chungah Pathian nung bal lo. Zeicah thlarau an ngei lo. Cucaah niruknak ni ah Pathian minung kek na kan ser i minung thlarau le Pathian thlarau fellowship nak an nei i Pathian a um hmasa bik nak cu Solomon biakinn a si lo, biakam kuang a si lo. Kan chungah Thiang Thlarau in a nung. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu sual an van tuah bakin minung thlarau le Pathian thlarau ai ṭhen. Khamh kan timi cu zei sining kel ah siter ṭhan ti si. Cucaah khamhnak an phorh khotu hna thawngṭha biatak kha nan theih i nan pom i nan zumh si hmelchunhnak cu bia an kamhmi hna Thiang Thlarau an pek hna caah a si. Kha zata ka dawh rel lai cang hlei kuanak hin. Cucaah nannih Jentail mi hna ramdang mi le khual nan si ti lo. Pathian mi hna he cun lai khat nan si cang i Pathian innchungkhar mi nan si cang. Nannih zong lamkaltu hna le profet hna nih a hram an rak bunhmi chung i sakmi inn nan si ve cang i a kil lung cu Khrih Jesuh a si. Inn cu a ning piin i ṭhen leng luang loin hmunkhat ah a dirtertu cu amah kha a si. Bawipa biakinn tling ah a chuahcanhtu cu amah ṭhiamṭhiam kha a si. Amah he nan i pehtlaihnak thawngin nannih zong hawi dang vialte he Pathian nih a thlarau in a um hnawhmi inn ah ser nan si cang. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah Pathian nih vawlei a ser hlan hrimhrim in a umnak ding i a rak i tinhmi biathli cu Solomon nih sunglawi ngai in a sakmi biakinn a si lo. Biakam kuang zong a si lo. Min mei i kan sin i um zong ai tim lo. Pathian nih vawlei ser hlan tein a umnak dingah a duh cemmi cu na taksa le ka taksa. Hallelujah. Cucu Thiang Thlarau pek kan si hlan ah khan cucaah kha Pathian biakam kuang kha mu. Cucaah kha Pathian biakam kuang kha Pathian nih ṭhawnnak in a umpi caah biakam kuang a umnak paoh ah ral an rak tei. Biakam kuang umnak paoh ah ral an rak tei tikah voikhat cu cu biakam kuang cu Philistine mi hna sinah a phan. Cucu dawhaw ral an va tei ṭhan tikah Cu Pathian biakam kuang cu Jerusalem a hung phak bak ah khan David kha ai lawmh tuk caah David a lam e kan ti lengmang mi kha mu. Biakam kuang an hmuh ṭhan ni si. Le cucu zeidah chim ka duh ti ahcun kha a si ahcun biakam kuang cu cu biakam kuang kha umnak ding a nei lo. Zeicahtiah tlangbawi lawng nih tong khawhmi a thianghlim tukmi a si caah Siangpahrang David kha anmah chan lio i sidar thing in sakmi inn ah um. Sihmanhsehlaw Pathian a umnak Sihmanhsehlaw Pathian a umnak tu kha biakam kuang tu kha chiahnak in a um lo. Cucu David nih a ruah thiam lo caah keimah a leidip lak in cawisangmi hmanh sidar thing in sakmi inn ah ka um i Pathian umnak biakam kuang cu chiahnak a um lo ee a ti caah Mizo holh ka van i hlan lai ṭhahnem ngaihnak in mu Mo sorry David nih biakinn ka sak lai ti. Cu biakinn ka sak lai a ti tikah zei a ti tian biakinn ka sak lai i biakam kuang kha biakinn chungah um seh law Pathian kha biakinn ah um seh a ti cu. Mah cu bak cun Pathian nih David sinah zei ti? David, van hi ka ṭhutnak ka chiahnak si ti. Vawlei hi ka ke ka chiahnak si ti. Nangmah nih cun maw ka umnak cu na sak khawh lai ti ko cu. Kha tuak lo. Minung sakmi biakinn ah Pathian um ai tim bal lo cu. A nangmah nih cun maw keimah umnak ding in cun na sak khawh lai ti ko cu. Zeicahtiah van cu ka ṭhutdan a si, vawlei cu ka ke chiahnak a si ahcun David nangmah i ṭhahnem ngaihnak in na hei sakmi biakinn ahcun maw kei cu ka um lai ti. Sihmanhsehlaw David lungput kha Bawipa nih a theih caah amah Pathian a umnak ding si loin biakam kuang umnak ding caah David nih sak a timhmi te cu Pathian nih a theihpiak i cuti a si ahcun ti nangmah nih na sa lai lo ti. Biakinn hmanh cu biakam kuang chiahnak ding biakinn hmanh cu nangmah nih na sa lai lo. Zeicahtiah na kut in thisen tam tuk a luan caah cikhat te ka umnak biakam kuang chiahnak ding biakinn saknak ding hmanh ah na kut hi a thianghlim lo ti. Cucaah na fapa Solomon nih sak te lai ti. Pathian nih hin cikhat a umnak ding biakinn satu ding hmanh ah hin aw a uluk taktak cu a duh a ce taktak cu cu man cu cikhat si cu mu. Cucaah Solomon nih a van sak bak i Solomon nih a sak tikah Pathian biakam kuang cu Solomon biakinn kha khaan thum ah an ṭhen ṭhan i hmun thiang bik an timi chungah Solomon nih a sakmi inn chungah Pathian biakam kuang an chiah. Le a zan khatnak zong ka chim i Solomon biakinn a sunlawinak hi mu a vampang a si lo, a zel a si lo, a biakinn sak ning a ṭhat tuk caah a si lo. Solomon biakinn a sunlawinak cu biakam kuang chungah Pathian um caah a si. Hallelujah. Pathian thlarau nih Solomon biakinn kha a chuahtak ahcun hnawm hne men ah a cang. Cucaah Pathian hmai i kan lawi cem caan le kan i dawh cem lio caan cu na thlarau ah Pathian thlarau um ah hin si. Pathian min thangṭhat siseh. Cu um ding cun dawh vawlei ser hlan tein Bawipa nih a rak ruah cu ti. Cucaah Jesuh nih zeiti? Kum 40 le kum ruk an sak bakmi inn kha an i uan tukmi inn bak cu Jesuh nih a zoh. Hi nan biakinn hi ti ṭhet u law kum ah ka sak ṭhan lai ti. Jesuh chan lio ah khan um selaw Jesuh hi kan zum bak lai. Thlarau biathli si cu an thin a hung tuk i lung an lak i cheh bak an timh ko. Kan pu kan pa hna nih kum 40 le kum ruk dong an sak ti. Kum 40 le kum ruk bak an rak sakmi cu maw? A nangmah Nazareth pa nih cun nithum ah ka sak lan a ti an ti ko cu. Kha a bia kha ti. Midang cu chim lo zultu hna Peter te hna man an hngal lo ti a sullam. Sihmanhsehlaw Jesuh ni thum i a thawh ṭhan hnu Pentecost Thiang Thlarau an co bak in a zultu Peter te nih Hi biakinn hi ṭhet u law nithum ah ka sak lai timi kha kut i sakmi biakinn si loin kan chungah Thiang Thlarau a kan pek ding i kanmah kha Thiang Thlarau biakinn kan sinak ding a rak chim chungmi a si ti kha an lung a pem ee. Pathian min thang si ko seh. Cucu to dal thumnak kha ka lut cang lai. Hi thil vialte hi kan lung chungah i chia in a timi cu kha vialte cu cucaah lenglei hmelchunhnak a donghnak cem hmelchunhnak cu thaizan ah ka chim te lai i Efesa dal linak ah a donghnak bik lenglei hmelchunhnak cu mu tipil petu Johan a dong lai. Tipil petu Johan ah khan zeidah a si tiah cun nan sualnak i ngaihchih u tiah tipil petu Johan a au. Nan sualnak i ngaihchih u law ti kan sualnak kan i ngaihchih ti langhternak hmelchunhnak caah lenglei hmelchunhnak langhternak caah tipil ing u a ti le lenglei hmelchunhnak a dongh cem lenglei hmelchunhnak cu tipil petu Johan nih a pekmi ti in tipil innak inn kha si. Profet chan lio ah Solomon nih milem a biak ṭhan caah Jerusalem biakinn pi cu a rawk. Jerusalem biakinn pi a rawk i salin an hong kir ṭhan tikah hin khuaruahhar taktak a simi cu zeidah si tiah cun salin an kir ṭhan tikah hin Pathian biakam kuang hi an hmu ti lo ti si. Moses sinah Pathian nih a serter lio ah khan mu vancung i a ummi kha zohchih in dawh kawpi na serter cu. Le sal an hong kir tikah khan biakinn i raithawinak i an rak hman tawnmi bungbel kho le kheng vialte kha siangpahrang pa nih a pek dih ṭhan hna. A um ti lomi cu Pathian biakam kuang si. Ziah kan Pathian biakam kuang te khoika dah um ti an ti tikah biakinn kan rak ṭheh i biakinn an duah i biakinn chung i thilri kan lak ah khan biakam kuang kan hmu lo ee an ti ti si. An tawh kho lai lo cu. Cucu Jeremiah nih a rak ṭial i biakam Pathian biatak cu van ah a kai kha ka hmuh ti. Cucaah Baibal thiam pawl nih an ruahmi cu kut bak i an rak sakmi biakam kuang hmanh kha Pathian nih van ah a cawi ti si. Zei ruangah dah cu biakam kuang cu Pathian nih van ah a cawi tiah cun biakam kuang a herh ti lai lo i biakam tlinternak Jesuh a kan pek lai caah a si. Mi thangthar si ko seh. Kha biakam kuang kha a dang tein ka chim lai lo caah mu cawnnak um lo caah. A si ahcun kan van zoh ṭhan dingmi cu biakam kuang chungah zeidah um? Biakam kuang chungah zeidah um tiah cun pakhatnak Aaron ṭhiangṭhunh an chiah. Aaron ṭhiangṭhunh an chiah i cun nawlbia a pek hnanak lungcatlap pahnih an chiah. Cun kum 40 chung rawl um lonak hmun ah Pathian nih kum 40 a rak hruai hna ah khan hngalh bal lomi van manan a cawm hna caah kum 40 chung an rak eimi nunnak chang mana chiahnak sui bel a chiahter hna. Le zei ruangah dah Aaron ṭhiangṭhunh hi an chiah tiah cun mu Aaron hi Levi hrinsor chungin Pathian nih a rian thiang ṭuantu dingah a thleidanmi tlangbawi an si. Le cucu Pathian nih hruaitu dingah a thim. Sihmanhsehlaw Israel phun dang nih an hnahchuah i phun 12 chungah khan mu Moses sinah zei an ti tiah cun Moses Aaron hi nawl ai neihter tuk ti si. Aaron lawnglawng hi Pathian nih a thim lo. Kannih zong an kan thim ve ko cu te tiah Aaron Pathian nih a thimnak kha an doh i an cohlang duh lo. Cuti a si ahcun Moses nih zei a ti tiah cun cuti si ahcun ti Pathian nih a chim i cuti a si ahcun Israel phun 12 hna nih khan anmah le hruaitu cio an min kha anmah le an khawngsawng cio an min kha an ṭhiangṭhunh te khan van ṭial hna seh ti. An ṭhianṭhunh te khan van ṭial hna seh law atu ka chimmi puan biakinn ah khan zan mui chungah chia hna seh law ahodah Pathian thimmi a si ti hmelchunhnak ah Pathian nih a thimmi pa ṭhiangṭhunh cu par lai ti. Cucaah mui lakah an chiah cio tikah ahohmanh nih el awk ṭha ti loin Aaron ṭhiangṭhunh cu a par. Pathian min thar si ko seh. Cucu zei ruangah dah biakam kuang chungah an chiah tiah cun Aaron, Aaron cu Pathian thim hlei khunmi a si ti hmelchunhnak caah a si. Zei ruang dah Aaron ṭhiangṭhunh cu kan herh ti lo? Pathian thimmi tlangbawi miphun, Pathian thimmi kan si hmelchunhnak hi ṭhiangṭhunh ah si lo, Thiang Thlarau kan co. Hallelujah. Nawlbia ṭialnak lungcatlap. Nawlbia ṭialnak lungcatlap cu dawhawh biakam kuang chung an chiah cu. Zei ruangah dah cucu kan herh ti lo tiah cun Jeremiah 31 31 nak ah zei ti? Biakam thar ka ser lai ni cu a ra lio. Cu ni cu a phak tikah cun ti ka nawlbia lungcatlap ah ṭial ti loin ka nawlbia cu an lungthin ah ka ṭial cang lai. Pathian min thang si ko seh. Ka biakam le ka nawlbia cu an chungah an thinlung ah ka ṭial lai i an thinlung lung bantuk na hakmi kha ka hlonh lai i tisa bang a nemmi lungthin thar ka pek lai i biakam kuang ah um ti loin kutsangmi biakinn ah um ti loin thlarau thar ka pek hna lai i an chungah thiang thlarau in ka nung cang lai. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah lenglei ah ṭialmi lung in ṭialmi nawlbia kan herh ti lo i mi piangthar Pathian mi taktak na si ahcun na chungah thiang thlarau Bawipa nih a khumh lai i na lungthin ah Pathian nawlbia ṭial lai. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu tikah cun zei a ti? Aho hmanh nih ti cu aho hmanh nih a hme bik in a ngan bik kha Pathian kha ṭih tuah tiah aana in i cawnpiak a herh ti lai lo ti. I cawnpiak a herh ti lonak ram hi dawh phan selaw ka duh tuk cu. Cu tikah cun zeiti ahohmanh aana in mah cu tuah tuah hlah tiah cawnpiak an herh hrimhrim ti lai lo ee. Zeicah an chungah Thiang Thlarau a nung cang lai i cu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha a cawnpiak cang hna lai. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu Thiang Thlarau nih na nun a nuk ahcun nangmah te lawng na um zongah khoika i khual na tlawn zongah zei bantuk na um zongah na nun hi ai thleng ti lai lo. Pathian min thangṭhat seh. Pathian thawngin aw phundang ruah piak lo tein Pathian thawngin zu a rak dingmi zu dinnak bakin Bawipa nih a ummi ka si. Zu a thawt te hna cu a rak thei tuk ve mi kan si cu mu. Khual kan tlawng le vanlawng cung te hna kan tlawng. Australia in USA a ka lan le tum bak lo in dazi 21 vanlawng kai cit. A rau kho taktak khi si. Aho hmanh kan mi theih num lo cu. Kan tha a ba ve. Wine tha taktak an van hun. Cawk a hau lo aman pek cia viar se. Na ba tuk le ho nih nin thei lo cu hrai hnih te cu van tawng ve ko kan thei tuk ko cu ta. Na chung thiang thlarau nih a nuk ahcun tawng tawng hlah ti kha a hau thlo hmanh na hau lai lo. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu Mirang nih character an ti mu. Zia kan timi character timi cu zei dah si? A hi Asian zongah A si. Europe zongah A si. Australia na neihmi ka neihmi nun Jesuh nih a kan pekmi Jesuh Khrih nun cu zeitik hmanh ai thleng bal lo. Hallelujah. Biakinn chungah a dang, a lengah a dang si lo. Van zam ah hin wine ṭha ṭha an van kan hut. Norway ka kal i voi khat hotel in ka hlan piak li bang mi le bang cu zan khat ah anmah pa kam a vai dawh khawh ni. Zan pahra in sorry zing pahra in zan 12 tiang bak kha a chung i um ciami wine le thilri vialte kha a lak in ei khawh dih si. Ho nih kan thei ṭung lo. Kan hawipa nih kha bantuk wine pawl kha a lak in an in hunh hna ti le aw ka ti le ai a palang cung i a min thut hmanh kha pei vancungmi min thut ah ka rel cu ti. A chung wine cu chim lo mu a palang i an min thut hmanh kha pei vancungmi min thut ah ka rel cu ti. Liin me dawh dawh pawl nih ni nawn te na va kan chawt na duh ma kha ma te thlet la ti si. Unau Khrihfa nun hi nunzia i remh si lo, nun i thlen si. Pathian min thangṭhat siseh. Nun hlun i rem si lo, a thlen in i thlen si. An thinlung lung bantuk na hakmi kha ka remh lai ti lo cu. An thinlung lung bantuk na hakmi kha ka lak lai, ka hlonh lai i Jesuh Khrih thinlung thar ka pek hna lai. Pathian min thangṭhat siseh. Sopum pa mong hi ka chim lengmang le mithi cia sila min kan chia phunnak kan ruah piak hlah u law. Voikhat cu pa mong kha pa mong ti le hawi ti le ei sup sabah zei dah na duh cem ti. Voksa si ko seh ti. Ei sup sap zong han voksa ai thim ṭhia. Voksa cu duh tuk ko. Pa mong voksa cu mi mi si cu. Atu kan halmi cu si lo e ei sup sap ti le ei sup sap cu zei ti le kalpa hna ei khawh mi bia i ruah pa hna ei khawh mi khi lai hon ei sup sap kan ti ti le oh cuti si ahcun ṭhang ya ti. Pa mawng sia ṭhangi ah cun na duh tuk le an ti le ṭhangi ah tham cu nan thei lo te mui lak zong ah thlum ti. Pa mawng hi ka duh tuk cu ṭhangi ah cu mui lak zong ah thlum ti. A thli te ei zong ah a thlum ṭhiamṭhiam ti. Voi khat cu ka nu ṭhangi ah ka fir le ek inn ah ek ek le a thlum ti. Khakha Mirang nih character an timi si. Ai thleng bal lo. Ṭhangia kha mirum nih ei ah ei ah khan a thlum deuh hlei lo. Sifak nih ei tikah sifak tu lak a thlum na ka chuah lo ti lo. Mui lak zong ah a thlum, a thli te ei zong ah a thlum. Jesuh Khrih nun a nei taktak i thlarau nih a ukmi hna cu lenglei nawlbia an herh lo. Hallelujah. An chungah thlarau nawlbia um ahcun ti cu. Cu thlarau nawlbia nih an nun a ukmi hna cu biakinn chung an nun le lenglei an nun hi ai dang bal ti lo ee. Pathian min thangṭhat siseh. Kan Laimi cu Khrihfa upa zong nih hin ka zoh tawn le Lai lei zong ah khin biakinn lu hlan paoh hi kuak hi van i ceh cio. Nazi pahnih mu seh ti awk khin rak nawl khin hi pawl le biakinn chung na um le leng na chuak dawh nai E cu Asia zong ah A si ka ti kha. USA zong ah A si ko. Kan nih cu biakinn chungah A, kan chungkhar ah B, khual le C khi. Kan i thleng Zan ka chim kha Pathian nih a duh lo cemi cu si ka ti kha mu. Kha ka chim cu. Cu ca cun zeitin hi vialte hi kan lung chungah i an ti cu. Nannih Jentail mi hna ruang i Khrih Jesuh ca thongtla a simi keimah Paul nih Pathian sinah thla ka cam. Nanmah ṭhatnak dingah Pathian nih a vel thawngin hi rian hi ṭuan a ka fial ti kha nan theih cang ṭheo lai. Paul hi Pathian nih a hleice te bakin a hlan ah Pathian nih rak thuhmi biathli a hleice tein Jentail mi hna le Pathian kan i remnak thli kha a hleice tein Paul cu chim dingin Pathian nih a khau khi a thim caah a ti tuk. Zeidah thuhmi a rak si kha Judah mi hna nih atu ka chimmi lenglei hmelchunhnak kha an i uar tuk i Cuah an i lunghmui tuk. Sinai tlang i pekmi nawlbia nei tuan si kha an i lunghmui tuk. Sabbath ni tin kha an i lunghmui tuk. Thiang lo vialte an tongh lo kha an i lunghmui tuk i kan nih Jentail mi hna kha zeitin ah an kan zoh tiah cun hell ram rawl an kan ti ko. Duhpom i voksa eimi Sabbath a ul lomi Jentail cuarpar ai tan lomi vialte cu Pathian ral an si, Pathian huatmi miphun an si, thimmi an si lo i anmah lenglei cuarpar ai tanmi lawng kha Pathian thimmi Pathian he ai rem ding ah an i ruah tikah Paul zong nih mah cucu a rak ruah ve i a zan kha cang kha. Cucaah lamkaltu ngatlai hna nih zei thawngṭha dah an chim? Sinai tlang i pekmi nawlbia zulh le zulh lo kha Pathian he i remnak a si lo. Kan zulhmi Jesuh Khrih zumh kha van kainak a si tiah an van chim bak i hi cawnpiaknak nih cun Judah kan i cawnpiak ning Judah biaknak pei a doh hi ti le an ci ka hmi hna lai ti ko. Mah cu bak cun Rom cozah sinah. permit ai lak i ngatlai rual numei rual santlai lo tete ka hrem hna tiah a ruah lio ah Thiang Thlarau nih ceu bakin a kah i a hmuhning hlun vialte a lo dih i hmuhning thar lungthin thar Pathian nih a pek. Hallelujah. Mah cu bak cun thuhmi vialte kha Paul sinah a phuan caah Paul nih zei a ti cang? Jesuh Khrih vailam i a thih hnu ahcun cuarpar ton a um lo, ton lo a um lo. Pathian min thangṭhat siseh. Zei ruangah a zum te nak Thiang Thlarau cu kan co cang cu. Pathian min thangṭhat ko seh. Cucu Paul nih thuhmi biathli ti lengmang si cu. Kha biakam kuang a donghnak bik ka van, ka van tar lai. Biakam kuang chungah mana an chiah ti. Mana an chiah i Judah mi hna nih an i uar cemmi cu Jesuh nih changreu a karhter i minung thong ah rawl dangh hna. Jesuh khan van ko Jesuh nih zeiti ka sin in an rat hi vancung in ka van kenmi biathli taktak hngalh duh a si lo. Changreu khim tein kan dangh hna caah a si ti le Judah mi an thin a hung. Ngai lo an bia te hi nang nih minung thong nga voi khat rawl na kan dangh le na kan holh chuah ti an ti. Moses nih cun cu minung thong nga si loin Israel mi dihlak Moses nih a hruaimi hna hi a tlawm bik ting 40 in ting 60 karlak si lai ti si. Nang nih minung thong nga voi khat te rawl na kan dang le maw na kan holh chuan ti. Moses tham nih cun kum 40 chung bak pei minung a tingting cu rawl um lonak ramcar ah kum 40 bak nunnak chang a kan pek cu an ti le Moses le Jesuh kha cuan thlai ko cang. Nang nih voi khat te na hei kan dalam na kan holh chuah an ti ko. Ngai hmanh Jesuh nih zei ti? Kum 40 chung nelrawn le ramcar ah chang an petu hna mana an petu hna kha Moses a si lo ka pa a si ti. Hallelujah. Moses nih an pe hna lo ka pa a si ti. Annih nih a thianhlim tuk caah Pathian cu Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian an timi kha Pathian ti hmanh auh ngam lomi kha Jesuh nih ka pa a si ti le lung ni char ko. Hngal tuk hlah ti. Nan nih Abraham tefa nan si le nan sual pa nan i tan le nan i lunghmui ngai ti ti le aw ti le Abraham nih khan hmuh a rak ka duh tuk le ti. Abraham nih khan hmuh a rak ka duh tuk le kan i hmu le lawmhnak na khat ti. Lung a cha ṭhan ko. Kha lio chan ah khan Laimi hi um sala Jesuh kan cheh ka zum. Kan khen le khen lo cu phun dang mu. A bia hi ruat hmanh u. A fawi lo cu. Cu bak cun lung an lak la zen ti na chungah khuasia um an ti. Kan in cheh lai hngal tuk hlan ti ko. A nangmah kum 50 hmanh a tling rih lomi nih cun maw Abraham he kan i hmu na ti te. Abraham cu a thihnak hmanh kum thong a rau cang i a nang kum 50 hmanh tling rih lo in maw Abraham he kan i hmu na ti. Hngal tuk hlan ti ko cu. Zei a ti rih hoi kha ngai hmanh. Annih nih a min hmanh an chim ngam lomi kha daw kum 40 chung ramcar ah changreu an petu hna kha Moses a si lo ka pa Pathian min thangṭhat siseh. Zeidah pe rih? Nan pupa hna nih kum 40 chung bak nelrawn ramcar ah khan changreu kum 40 an rak ei le nan pu le nan pa hna nih an tak a si lo ti. An ei ko na cun pei ramcar ah an thi ko cu ti. A thlam si ti. Nunnak changreu taktak cu keimah ka si. Hallelujah. Nunnak changreu taktak cu keimah ka si ti caah Jesuh Khrih thlarau a neimi paoh cu na chungah ka chungah zungzal nunnak changreu a um cang caah biakam kuang zong kan herh ti lo ee. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu na fial ahcun mah cu tuah tuah hlah hei ti bantuk cutin um um hlah tiah ana ti hin a hau lai lo cu. Cu thlarau nih cun dawh na nun kha an hruai lai i chim ding le chim lo ding tuah ding le tuah lo ding tiang kha an hngalhter lai i hmuh khawhmi biakinn nakin mah hihi thiang thlarau biakinn a si ti na hngalh ahcun Khoika na kal paoh ah na taksa na ṭihzah lai. Hallelujah. Na taksa hi thiang tein na chiah ko lai. Atu tham cu kan nih cu Jesuh Khrih kan biak hi hell tlak luatnak fang ah Salen ah crusade ka tuah le pakhat pa nih sia peng ti le hawi niruk ni biahalnak an tuah le nangmah kan khua na rat la hi kai ngeih tuk mi si le na hong phan le kai lawm tuk ti le zia ka ti le biahal kan duh le ti zei na ka hal la ka ti le Khrihfa upa si ko kuak zuk hi hell tlaknak si maw ti ka pa kuak zuk hi hell tlaknak si maw ti cu Bible caan ṭial le kuak um lo hme cu ka ti le a a um lo caah khan zuk buin kai khawh si ko hnga lo maw ti Aw Baibal ah hin kuak cu um hlah kaw kuak zumi hell an tla la ti cu Baibal ning te um bak lo le ka ti. A si te nang hi zei ruang na zuk lo a ka ti le kuak zuk hi hell tlaknak si lo a tla ding mi nih an zuk le kei hi a tla ding ka si lo le ka hei zu lo le si ko ka ti le na bia kai fial lo fiang tein hong ka let ti. Aw cuti si ahcun Baibal ah hin kuak tlak kuak zuk le zuk lo um lo le Baibal ah a ummi tu cu ka ti. Khrih thlarau a nei lomi cu amah ta an si lo ti caah Khrih thlarau na neih ko ahcun na zuk bu tein na kai lai ka ti. Khrih thlarau na neih lo ahcun na zuk lo zong ah hell na tla kho lai ka ti le amen ti. Nangmah hi kan khua tuan tein a ra ding na si eh hei ti cu. Zia ka ti le Tial Lian Thang a ra le Samsen mi hell ah an kan thlak viar. Kuak zu mi hell ah kan thlak viar le. Kum 20 le kum 7 Khrihfa upa ka tuan le. Kuak kai phiat kho lo mi te nih cun hell ah a ka thlak ko la ka ti le ka lungre thei tuk le. Na hong ka chuah le ka hna ngam ning. Nangmah nih na hong ka chuah le ti. A keimah chuah le chuah lo si lo. Na hong ka chuah le ka hna ngam ti. Bia nan hal hrimhrim ngai hmanh u. Bia nan hal hrimhrim ah hin Bawipa nih a duh maw tiah na hal ngam lo cu. Khai ni hmawm Bawipa nih a duh maw? Kan hal lo fawi tein duh lo kan ti ko la cu te. Bawipa duhnak pei nan kawl ngam rih lo cu. Jesuh nih zei ti zeizong vialte nakin van kainak kawl u ti lo. Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi kha. A ram le a felnak kha kawl hmasa u law pei zeizong vialte cu pek nan si ko lai cu Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah bia na hal tikah hin hell tlaknak a si maw ti lawng na hal rih ahcun Pathian na biakmi hi hell ram in luat ding fang si. Hell tlaknak le tlaknak lo ah ka buai lo. Ka chim dingmi nih Bawipa lung a lawmhter la maw? Nifatin ka tuahmi hi Bawipa duhmi a si maw? Cun zong ka chimmi si cu vawlei ah kum zeizah dah kan nun a biapi cem lo ee. Na nun chungah hin Bawipa duhmi kha zeizah dah na tuah man? Zeitluk in dah na kawl? Pathian min thangṭhat siseh. Zei ruangah dah biathli cu mikip a pek lo? A duh taktak mi hna sin lawngah pei cu biathli cu ka pek lai a ti ko cu. Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha na pum hi thiang thlarau biakinn a si na hngalh ahcun ti pakhat ka chim ta lai. Biakinn ah khan ra le thla kan cam cu mu. Biakinn ah khan ra le thla kan cam le Bawipa na biakinn thiang ah kan ra kan ti cu. Hi biakinn hi a thian ṭung lo. Na innak zong a hnawm deuh kho. Hi biakinn hi a thian tuk caah na biakinn thiang kan ti lo. Hi biakinn hi khoika dah a thian? A thianghlimmi Pathian kan biaknak a si caah hi biakinn hi na thinlung ah na thianhlimtermi si. Pathian min thangṭhat siseh. A thiangmi Pathian na biaknak hmun a si ca khan daw na thinlung ah na thleidan cu. Mizo holh in ka chim lai, na thinlung ah na serh thianghlimmi si. Cuti a si ahcun na takpum bak hi Thiang Thlarau biakinn a si na hngalh ahcun hi biakinn na thianter tluk te hen te hi na taksa zong hi Pathian biakinn a si na thei. Pathian min thangṭhat siseh. Nangmah hmanh nih na taksa na dawt rih lo ahcun a zei su thla Pathian cu damnak cu na va hal lengmang. Lo la mu. Laimi nih kan uar cemmi Bible cacang. Ka mi hna nih ka mithmai kha an kawl i an lam ṭhalo khan an i mer i An tuah tawnmi sualnak kha an tuah ti lo ahcun ti si. An thlacamnak ka theih lai i van khin ka ron ngaih lai i ka damter hna lai. Thla an cam paoh ah ti lo cu. An tuahmi sualnak kha an kaltak i an tuah tawnmi kha an tuah ti lo ahcun Pathian mi thangṭhat siseh. Zu na din ruang i na pawpi a fakmi cu na paw a fakmi cu dam dingin thla cam hlah. Na ban ṭung lo ahcun an tuahmi kha an ngol ahcun a ti ko cu te. An lam ṭhalo khan an i mer ahcun a timi si. Kan nih kan tuahmi zei tuah ṭung lo hi. Anan van ting le Kalimiu ah e rawl ul in sanra kan piah lai ti si piah hlah u ai thleng hlei lai lo ka ti an duh lo. An ral cu ṭha tuk ko van van ting ka ahcun tei ding rumro cun zum hna ko. Saṭawm bawlung kun an piah le buri kan i ei lai ti si. Buri ei te na kha biakam hlun si. Ngaihchih hmelchunhnak ah profet chan ah buri an ei an puan an thleh. An puan an thleh an thinlung a tlek lo. Buri an ei vutcam an i phul. An thinlung a tleh hlei ṭung lo. Tuah hlah law. Saṭawm bawlung kuan ah khat lak an chuak le thlacam bu pawl nih siapeng hi khua la tlawng lo an ti ka lam an i thawngṭha kan chim sen ti. An van ka chimh le kei hi an van ka chawnh le thawngṭha ka ti. Ziah an ti le ka chim le nan i ngal viar la ka ti. Ka chim la le kan hliam hna la ka ti. Bible ning tein ka chim ṭung lo le nan tuahmi he ai kaih ṭung lai lo le ka ti le ka chim duh lo. Zarh khat a rau le an tuah ṭhan le cer tuar ahcun hong chim ko seh ti si le an va kal le ka timi cu. Nihin kan ram a buai hi Khrihfa Laimi kan sual ruangah ti Bawipa nih dan a kan tat a si ahcun kan sual kan i ngaihchih ahcun a dam lai te ka ti. Nihin i kan ram a buai hi Khrihfa kan sual ruangah si lo. Cunglei a hring le a sen. NLD NLD lo e a hring le sen an i cu i kan ni nih buri kan rak ei mi cu anmah an i chir ve ṭung lam ahcun zeidah kan ram ca dam hlei lai ka ti ko. Ka chim kho bak hi nan ti mi cu Pathian biatak a pemh lo a duh le chim ti hlah seh an ti. Kan ti cia ko hna cu te ka ti le a hmai zara buri nih ei ciammam le uniform he bak lan sungah motor lam bak ah an piah ciammam cu ralkap an ra taktak an zam that ning kha bantuk men kha ramdamnak si lo cu ka chim i fiang. Cucaah zei a ti tiah cun hi Thiang Thlarau biakinn hi hmuh khawh tong khawhmi si ti loin na pum ka pum bak hi Judah um ti loin Jentail um ti loin a zummi paohpaoh cu Thiang Thlarau pakhat pek i cu Thiang Thlarau a neimi paoh cu Pathian biakinn thiang kan si. Pathian min thar si ko seh. Nangmah le nangmah zong hi te nai thleidan ve. Zei ruangah dah sui hi a sunlawi tiah cun maw a tlawm tuk. Diamond nai zei ruangah a sunlawi tiah cun a ṭhat lawng si lo a tlawm tuk caah a si. Thil vawlei cung i a sunglawimi cu a tlawmmi paoh an sunglawi. Zei ruangah dah Ronaldo le Ronaldo le Messi te hna an sunlawi tuk? Anmah bantuk an sem lo te. Zei ruangah dah na sunlawi ve lo? Nangmah bantuk an tam. Atu tiang ka chim lo na thei lo cu ka thei ve bak ti lo. Ziah na sunlawi lo nangmah bantuk an tam tuk te. Midang lak hmanh i sunglawi ding cun midang bantuk in nung hlah. I thleidang. Na nunzia zong i thleidang, na lungput zong i thleidang. Cucun pei nangmah bantuk hi an tlawm lai le na sunlawi lai cu. Pathian min thar si ko seh. Atu tiang ka chim zong nan thei lo cu ka thei ve ti. Canganak hi biathli hi hlan ah cun mi kha theihter an rak si lo. Sihmanhsehlaw atu cu Pathian nih a thlarau in a lamkaltu mithiang hna le a profet mithiang hna sinah khan a phuan cang. Cu biathli cu hihi a si: Thawngṭha thawngin Jentail mi hna nih Judah mi hna sinah khan Pathian thluachuahnak an hmuh ve cang. Annih cu pum khat chung nge kha an si cang i Khrih Jesuh in Pathian nih biakamnak a tuahmi ah khan tinvo an ngei ve cang. Pathian mi thangṭhat siseh. A hlan ahcun Pathian biakamnak a neitu miphun cu ho Israel lawng. Cu hmelchunhnak cu zei? Cuarpar tan Sabbath ni ah dinh. Sathiang lo vialte eiter lo. Sihmanhsehlaw atu cu zeiti? Pathian nih a rak thuhmi biathli cu a caan a phak tikah a phuan i Judah Jentail um ti loin Adam i hrin kan sinak vialte a taksa in a phurh hnuah vailam ah a khenh chih i lang ti lo dingin thlan ah a vui i Jesuh Khrih thawhṭhannak nun ah Judah um ti lo, Jentail um ti lo, Abraham hrin a um lo, Israel hrin a um lo, Jesuh ah hrin khat kan si. Hallelujah. Cucaah cun zei a ti? Kannih cuarpar tan lomi Jentail mi zong nih Israel mi hna nih Pathian biakamnak an neih bantukin kannih zong Pathian biakammi vialte a co khotu ding miphun ah Pathian nih velngeihnak thawngin a kan ser cang e. Pathian min thang siseh. Piangthar kan nun zong hi piangthar lo he kan i kan i dang bak lo le daw. Na pianthar zong hi mi nih an hngar tuk lo cu. Ani hna ka kai la ti ahcun ka kai ve ko la an ti peng. Na thar ve ahcun midang hngar ding tlak in thar. Nangmah he ai neih niam cemmi zong nih a thar tin thei seh. Pathian min thangṭhat siseh. Kan i cu kan pianthar hnu zongah nun hlun kan i cawh rup peng le tette na khan zong han mi an hna bei sei hrim. Mi khua chim mi khua chim lai ah i ralrin hau le. Sia Tuan Cung nih kan chimmi si. Denmark ummi Reverend Tuan Cung nih Khampat pa hi a hmaw peng le ti. A zara hin a tho le ruah lo pi hin nam hi ai lak le ka vat la ti. E lungfim lo cun nam tong hai ai lak le a fale nih hin a poi peng hna tuah sual la ti hin an ven tawn ti zan ah hin thin thi zong han an it ngam lo ti fale hi zan khat cu vuk tia hong tho le lungfim tein zan a zun a chuak le a zun thaw ai ti le a fapa nih tlai u tlai u tho hoi kha a ti ti ka pa ka tlai hlah u ka lung a fim a ti le a fapa nih voi dang a fim ti a fim bal lo cu ter ṭhan. Zan dang bantuk ka si lo e ka lung a fim e a ti le na ti peng a ti le fale na a ti le na ti lengmang le fim bal lo cu ko an ti le an tlaih peng le a zun ai ce ti hmawt lengmang cang ahcun hmawt lo zan zong ah khin mi nih an zum hrim hrim. Ruat hmanh. Cucaah cun zeiti lenglei hmelchunhnak vialte a dih hnu ah hin ti Judah um ti lo Jentail um ti lo Thiang Thlarau pakhat a kan pek hnu ah cun thlarau na conak kha mi tahnak fung ahcun ahohmanh tlin khawh si lo ee. Sihmanhsehlaw thlarau na conak kha phun khat khat tal in a lang lai. Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian na dawt taktak ahcun Tlangval nih nungak a dawt ahcun nungak nih tlangval a dawt ahcun theih kan duh cemmi cu kan dawtmi hna kong si. Pathian dawtnak na hngalh taktak ahcun pakhatnak hngalh na duh cem ding cu Pathian kong si. Pathian min thangṭhat siseh. Ka piangthar ka piangthar na ti ṭung i Pathian kong hmanh hngal duhnak na nei rih lo ahcun ka lung na hring. Cu a chim si cu. Pathian kan dawt ti a langh hmasa cemnak cu zeidang tuah cu chim rih hlah u. A kong theih kan duh. Hallelujah. A kan dawtnak kong theih kan duh. Nu zong nih an duh cem cu dawt si ko cu te. Ruah lo pin USA ka tlawng deuh ka rau le ka hong tlung kan nu nih ruah lo pin peng te le hawi ti le zeitik lio caan te khan na rak ka dawt ti. A leh cu a har kho taktak khi cu. Zeitik lio caan te khan na rak ka dawt ti le a leo ka thei lo le a zeitik lio caan te kan dawt ka thei lo e ka ti. Na nu nih ma ana nan ṭhitter ti si le. Vom puai tim la si hlah e na biahalnak kha dawh hmaan lo cu. Zeitik caan te thla na ka dawt na ti caah nazi ka thei lo. A minute ka thei lo, a second ka thei lo. An dawt peng ko ka ti le. Na biatak maw ti le biatak ti. Na hawi Pathian rian ṭuan tu cu an nupi le khi ka dawt tian auh thi. A buai thlak kho taktak. Kan nu hi kan i um hlan ah singkar Hakha na kan rak kal ṭi lo. Siavan te kan rak sawm hna cu mu. Ka dawt ka dawt ti van ram buk te au lengmang ko cu rak theih ve ko. Cun siano siano mang fapa ka kawipa he kan in pawng om le a nupi au ah hin ka dawt ka thlum hniang ti lengmang. Ka boih boih te hei ti thul. Cucu thei ko na kawi le hna khi na thei maw ti ka si. Aw na duh ve le ka ti le thei thiam lo si ko me cu ti. Fahnih thum nei hnu i a thar i van thok ding zong cu. Na duh ve kha dum kha na ka chim lo ka ti le atu zong a ti khawh si ko te ti. Ah. Ka au kho nei hnga ma cu cu ka ti. Au bal lo mi van thok cu fawi bak ve lo cu. Khua he ka ruah. Aye, ka hei tawn tak tuk lai sifak tuk e ka hei chiah hna. A cu ka dawt ti na na duh ve ko ahcun zei hme. A cu cu ka dawt ti au lai gym kal zong hau lo mi. Exercise lak ta zong hau lo mi. A au so tham chu ko ko la mi ti ka ti. Nan van au chol chu ka ngam ve lo chu. Zara kan it le. Voi dang keimah hlan i a tho peng mi kha tun te ka tho. Ka va lut le ka dawt na tho la lo maw? A thaw ran ning. Ruah lo pi ka va dau le ka dawt tho la lo maw ka a thaw ran ning ka ruah har sa. Coffee na van ka tuah piak la lo maw ti le a van tuah ta kha zing dang tuah mi na thaw deuh. Ani ka kawi le pahnih an ka leng le bia zan ah bia kan ruah le kan tui tuk cang le ka dawt ti au ka phil. Van van nu lakphak na van kan tuah piak la lo maw ka ti le tuah. A aw kha man pah ti lo. A van tuah le van kan pek ko. A van chia pa bak hin a ka met ko. Zei thla si hnga ma hi ka ti ka palh nak kai thei tung lo. Ka hawi le an lawi bak le mi hrokhrawl pa. Kan pahnih lawng kha han ka dawt ka dawt na ka ti. Na hawi le hmai pawh hen van van nu na ka ti. Khat le khat kan i pehtlaihnak le kan i dawtnak cu tei tu ka chim su. Pathian dawtnak na hngal taktak ahcun a cai thil na va tuah khawh rih lo hmanh ah a konglam theitel na duh lai. Ka piang thar ti ṭung i biakinn zong tlaihchan lo. Pathian kong thei zong duh hlei lo. Kha za seh. Nangmah ten rak ka check ko. Phone ka zoh hna hin Pathian kong ma tam deuh ka ngaih ma vulei kong ti na theih lai ta. A zei ti ti zong i thai. Hawi um zong i thai. Biaruah zong i thai. An thai lung lakah cun biapi deuh an chia ka ti le ka lawi ko. USA ah ka hawipa nih siapeng ka pi hi kum 70 tling cang le hi USA hawikom zong a nei lo le um har kho tuk le rian kan ṭuan tak lengmang le Kawlram tlun ka duh ko ti le ka zaangfak tuk eh ti le ka dua tu lio hna pi le hna um har chia cu nangmah maw hme si cu phone cawk piak si lo le iPad cawk piak Facebook khong hna tuah piak ve um har thei ti dah lo ka ti a si tak la ti ti le a cawk piak le a tuah piak le kan i tong ṭhan le zeitin na le hlah man au kho ti lo ti ka pi rawl khan ei la khan van te khan um ta riu kai lak lo ti le a thai peng ve ko Peter zong nih thai theih na duh cem hi Pathian kong si ma caan na pek tam cem hi Pathian kong si ma cu ka chim si cu nungak tlangval man nih an i dawtnak an langhternak cu pakhatnak kong i thei duh si Kan nih tham cu na kan hal zong ah hin na thinlung taktak in zeihmanh nan ka hal bal ṭung lo. Sia peng fa kha pa zat thlan nan hei. Tu chun ah nan ka hal le zan lei ah ngakchia kha pazat men si cu na ti peng. Na thinlung taktak zong ah na chia lo. Ka chimmi hi capo si lo cu. Voi khan nan ka hal i nan phi le man a voi ni nan ka hal tal ahcun ti. Na thinlung in na ruah taktak ahcun sia peng kha na ruah ahcun fama cu za a nei na thei la te. Hal cia le hal cia nan kan hal. Kha zei ruah dah hal cia kha nan kan hal peng nan kan hal mi zong hi nan kan kher taktak lo cu te. Kha Cang sarihnak Thawngṭha rian ṭuantu ka si hi Pathian laksawng a si. Cu laksawng cu Pathian nih a ṭhawnnak rian a ṭuannak ah hin hmuh awk ai tlakmi ka si lo nain a ka pek. Pathian mi hna lak i a hme biknak hmanh in a hme deuh ka si ko nain Rumnak a dong kho lomi thawngṭha cu Jentail mi hna sinah chim awk le Pathian nih a thli tein rian a ṭuan a rian a ṭuan ti kha mi vialte hngalhternak rian cu Pathian nih a ka fial. Zeizong vialte sertu Pathian nih cun kan hnulei chan chung vialte kha a biathli cu a rak thuh kha. Cu biathli cu zei? Judah siseh, Jentail siseh, Pathian thleidan a nei lo. Hallelujah. Zummi vialte cu Thiang Thlarau kha pek i Pathian biakinn ah ser i Israel le Jentail le um loin a kam a zummi vialte cu vawlei an nun chung ah vawlei thluachuah tlamtling zong pek dingin Judah le Jentail um loin Pathian nih vawlei ser hlan tein a rak i tim cangmi cu a biathli thleidan nei a nei lomi Pathian kong cu chim dingah keimah hi Pathian nih a ka thimmi a si. Pathian mi rak si ko seh. Cucaah Paul nih zeiti cu thawngṭha rian ṭuantu ka si hi ti cu ka phu ka tawk lomi laksawng a si. Lamkaltu ti kawh ding hmanh ah kai tlak lo ti cu. Lamkaltu ti kawh ding hmanh ah kai tlak lo. Zei ruangah ti ngai hmanh. Korin chung a ṭialmi mu zeitluk in dah a ṭhat. Lamkaltu ti kawh ding hmanh ah kai tlak lo ti. Zei ruangah midang cu lamkaltu tiah an kawh hna zongah Peter te hna Johan te hna cu lamkaltu pei an si cu Jesuh pei an rak zul cu ti. Kei cu Jesuh zong ka zul lo ti. Cu lawng si loin Jesuh a zultu le zumtu Khrihfa hmanh kha ka rak hrem hna i tampi ka rak thah hna ti. Sihmanhsehlaw Pathian velngeihnak cu ka cungah phan ti. Cucaah Thiang Thlarau cu a ka pek ve caah lamkaltu ti ka awk le Pathian rian ṭuantu ti kawh hmanh ah kai tlak lo nain cu rian cu Bawipa nih a ka khinh. Cucu velngeihnak laksawng a si. Pathian min thang ko seh. Kannih cu kan i thlen hi a rang tuk le Laitlang ah ka kai le thlacam bu pawl nih ai thlarau pa a ka ti cu ram pa a ka ti cu thlarau pa zong um lo Laimi nih kan uar cemmi cu thlarau pa Jesuh nih zei ti thlarau lei ahohmanh kha ka pa tiah va au hlah ti Pathian lawnglawng pei nan pa cu si ko cu a ti ko cu Kannih cu thlarau lei ah nu bik hei ti le kan uar tuk. Sia pek a hmaan tuk. Kan khua thlacam bu hmanh hi ti thlacam bu hruaitu a ber kan hei uar Thongtlak hmanh a tuarmi pawl te hna nih cun lamkaltu ti awk hmanh a ka tlak lo ti Pathian min thang siseh. Cucu pei nikhat nu nikhat thlarau nih cu an nun cu a ser ṭhan hna i thumi biathli cu an sinah a phuan deuhdeuh i thong an tlak hmanh ah an zai lo zei an ti Jesuh hi thong tlak ding ai tel chih cu te an ti Pathian min thang ko seh. Nanmah Jentail mi hna caah ṭhatnak ding caah thong a tlami ka si e ti kha a nolh lengmang mi si kha. Rel thluahmah lai cang hranak. Cuti a rak thu cu Khrihfabu thawng hin vancung khua uktu vanmi hna nih hin Pathian fimnak a phunphun cu atu caan ah hin hngal hna seh ti a duh caah a si. Pathian nih a tuahmi cu a tuahmi hi zungzal a rak i tinhmi ning khan a si i cucu kan Bawipa Jesuh Khrih thawng in a tlinter. Amah he kan i pehtlaih caah le amah kan zumhnak thawng in Pathian umnak chungah ṭih lo tein luh ngamnak luatnak kan nei. Cucaah nan ca i harnak ka inn caah hin nan lungdong hlah u. A si ko, Pathian min thar si ko seh. Nan ca i thong ka tlak hi nan thinphang hlah u ti. Nan lung zong dong hlah u. Nanmah zintelmi na thlarau Pathian biathli kha tein a dir khawh nakhnga caah cun pei thong tlak cu ka ṭih lo cu timi si. Judah le Jentail kan i khat ko tiah chim caah a si. Cuarpar tan le tan lo kan i khat ko tiah chim. Thimmi kan si, kawhmi kan si, miphun thiang kan si. Cuarpar zong ai tan lomi, sabat zong a nei lomi, duh paoh i voksa eimi he cun maw kan i khat na ti, chim ti hlah an ti le. Paul nih ka chim lo ahcun Jentail mi kan caah cun pei thawngṭha biathli cu a dongh lai cu ti a phan caah hi thong ka tlak zong hi Pathian nih a rak ko lio ah cu thongtlak zong cu ai tel chih i cu harnak vialte zong cu thawngṭha biathli biatak kha a hmun khawh nakhnga ding caah a si. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.